dátar se fan macu. Chor na tían buad na faragiú, agus chuid go díní ré, agus ar a choirmute na géigú danig se de dí, chor sa coguhar. A chan séad do maragú le rí na gréigi, para churéigi néí réile agus chuid, agus fórsad buí nomman, fórsad treisin sa ré, agus tá sé héine agus sa bhhanú dréis an sa ré an bhaisin go dín. Seo scial dar anim gadiart in ystúin. Tan scial se na fuil in your villages led in a lihib, villages la mici henel o bí, magaron cilhéna ta gist. Bhí elan tymwy da chladí na rasa a dochtaí in ystúinir. Ní rós sé crega mor na helan elon. Siad a bhí an dúi ganibh gan chlách gan Leid an a lethe agus uairt an a huairanna. Dar a fanma cúil agus a haid fear muir silig fríd sléifte ar fanna. Lean se delet le a bhain, go dóin amach sa tríal. Jimmy searó anna na nein agus chur se falla sléibharú. Hí sé tíos ar bhuiil chrop a glas agus iad tar se in éiad terrace. De heirí sa túsa gur gléig chuman bás. Nuair a gléig amach manim bhí orm sa géile is le bagart mére bhí sciúpta san áir. Bhí an gléig sa rában ní rá solfa néachar bhí gach rud trí chéile ní rah manama drá I gceatain na bhlachas bhí sam hasamh maianar agus alles nach léir le má bahas go bróg. Bhhainm scéalta húta ga chéinge bearlam bheith sí sa caint agus bím alles ar ma hanga go minic ó bheith a caint agus dá bhain a bháin dína chun éisteachlum bearlam bheith is scéalaíocht mar sinné severas na tíre seo. Tá bu eigentí an tíre seo gur féidir leat bheith caint agus a géiste le daine scéalaíocht ó bhain go hí. Tá cyfnewau go mar an amsin, fe géirí níos mo feiste fe gur an farste, agus rydys mófi an y tamsin na ernial, agus na'r fewn ternial yn wrydinat yn sy'n ernial, mae'r jerhau anw sŵl cacha ar y land oen ni. Agus fi ti harid ar an y farste, mo sgieliacht an agus tí heile mó cuidhór ceálan agus lean cuidhór den scéalaíocht, lean cuidhór den náraníocht, agus I té lean na scéalaíocht, beidir chuinise sa scéalaíocht na té lean na hárain chur sa dúil agus mar deartha béim níos mó, mar bhí dúchas an naine héin le airde bheige ar cheanal amháin ar a cheanal eile. Sin mar bhí se. Deir seanan deirí na rasa lenne gur sciabú ar hiúil le go bhór agus fearrainn, ná bhfuil foiicinis a bolla gibhrises ar lon tré le mórtas fáraige. Ó ser a harann mar an scial seo, bhí dram da ghaoine dú a dáile na gcónaí ar an elan seo, dram a dochtaí mutin gúainearú. Dram a bhí antu is níorníla fa sír díhain a chahew, fás a tíad nar a hocu antaí fa agus tóca te tealaí mhóra. A bhí fear a bhain in na másc agus nar a bhí sé bunas blian na pósta, for a bhain buest agus fa go le dílat a begir sé agus ganían na nínan. Bhí sé chu gealhar ar a nínan agus nar nílas leaswa ar a choras a can, cé go rósean na guchas a bha pósta. Dan sé na bon, hóg sé a ligi go neart na deha sí an uestaithe héin. Tóga mis sa te in éitir scialaíart a galarí na hama, agus bhí bé mór ag magaran colarim mar gur clú agus céilir mar scialaí ar fod na héiran, thug sé sin sin dámhaí bhí in rí waitheirí agus hanig sin an uest go dtí dúsa. Tá stíl difriúil le gas scialaí mar teasa go tá stíl difriúil le muir hír chonail Connemara agus Corcaigh agus Kerry, a caithí mar réit gur bhasc muir ran na farste bhí dói Connemara agus Corcaigh agus Kerry go hinnta le heile. Nar a hen mar dinigin na ratas tá muid mar teile mór a bhain mar in si deir teile na ggéaltarta. Bhí seo héaldam cháardó na bhar tras a ghiltocht ó bhaantah cúlé híos go sléite go dóir
ó cosaragus na déise ó nangan go túrfi céada a rósta le chélas buchró bhéla chun glór. Bhí a rón ó rat carn ó ancos ó gailing is an údarás fénig bhí reintón ón mórd ón ardofig ón radio agus seo ó gáléirn idir airí agus cléirigh viidir is gréach agus a dó. Bhí reintón ó anagre tuilás ná cómar ó lán banisteoirí múntóirí agus bard ina measc bhí rein sagart aspaig agus braire na ciata firtárna gan tráchtar loch deol. De has níos le gréasíocht a dúis, agus de bhíon cheart san anna rúnach ar fad chun bheith a godeachta na níine. Is má íhecht suas le beidir fihead inis tí gimar chartaí agus a caint agus bhí na scíalta go léir a go mutha son agus singe málar tú scíalta. De choirigh son go mórlumm sa mesam le scíalaíochta mulinge. De bhí i gháil timppla na scéalaíochta sos an súd agus a gomórta san scachéan áta do bhuinas anna hangamh ar fad asta agus do thugad an na lán áitna me. Agus de bhíoh flosc orm nar a bhíoh cmóta scéalaíochta na an áit. Mar de cheapas gur a bas na scéalta son ó fuair a saoireas cainte. Agus a gcónaí nar a bhenge a gcóráil a daoine de bhenge tarachas na scéalta son, má go raibh an nuad saoireas cainte ionta. Tín muid fiúhhaine leit a nniuan ar telefis, scaibh tipáistí na síthart agus scéalaí gén sé scéaldífa. Agus sin lehaine ancor na gréanaí an na né, agus tín muid iad a chur dúlan sa scéala teit fearna an bhain, agus is minic bhín scéaltaí be go deasa fiúhhaine inniu agus bhar sean muchan ar i telefis bhar sean muchan nar a bhí muid beg agus muid i géise le seanhhain na seananne graine Francis beir na micí fádaí ví tú haldain teasabaine agus iad a gin sé scéal. Agus na ráiste haú sin agus sin teid síal, beidir go nin teid síal an áth, beidir go nin teid ceanile san í maira. Rathrás go dín scíal a dín sé de lehéid seoíthe agus tíire, ein sin lehéid seo scíal. A bhfuil is scíal beidir fa chúna glas agus a réir san agus siligithe fan agus áisín agus na radísin agus dar leat go bhacaú radíine an sa scíal sin. Bhín scíal go maith ein seacu agus go dug siad croiad a scéaldait. Tifan beir na daoine ar na capli ar na haníis le misleáine agus tifa fáach na seaach gin agus na radí se le le. Bhín scíal an siise mai agus go bhacaú croiad a duine. Croiad na níine, croiad a chalíneág, beir agus ísa dónhéir agus go rath fear le ígadach agus go ráthairann sin agus go gaithí sé gealtain is sé eilhhain ar a bhí a chearí agus nardí se le go léir bhí súilte agus máisiúnta choir is scíal is a dói a darnethe se dúil i ddíráin scéal. Hiúil sé lá agus fanna héanaar thuús baide. Na hén sé cógracht an talas, nóchta caiisleannach go bud deise hanig sé do riamh. Bhí intas an tíl ar na fianna, lehéid a caiisleann eildan, bheith tógus sí a measc na sléifte. Chuis sé suas go dia, bhín deiras fáscailte, crús mór tinneamh, hís ar a tealaí, agus seananne be crupaí lia na hís a chlúdaí. Bhí cean grú aige ag falla a dhé linne, agus lá go fés aige ag falla a dhé glún, agus a scíine ina thuúla, bhí sé mar an buasan. Díafar fanda bhí sé díte na híthe go maidin. Dúir se go bhíú dá má múna bhharú, agus mar méh nach bhíú. Tá me ag scialaíochta thuair a hanig mar a túla ggéiste am bhthir mhór a an bhmuid a phríte le do chulum. Hín síos a dhéisteitlige. Agus bhí pléisiir in sin a bhí chud mhór scialta íci. Tá réithlam chud mhór agal a bhíanú, agus bhain me hen agus móncail a hé déit chud mhór éitethe.
De hugumar na hagla berta gyddi'n terachtas na blianta ystokans na dahdi agus na caegadi. Na sianna lads y fi yn so Romsa goraf anna fes ar fada gomora de validis galeerle chele e dihe e chele agus de vi hosnidis e kuma agala berta no lubin an agala berta vi sé sin buna her gná heil na nine kur gast amach nócht a gwail timpel hokok dunisteach agus hosnig sé ginchint a chud nóchta agus a bheitchan ferrile a bhólan nó a chaine dréir na hácaide agus mar sin dé sin chaint agus an son de thug na seandíinisteach thugadidir dhéanaidir 6 filíochta agus bhí sé sinna bhhad níos fearr agus de chu sé sin go bhéim a mór fadarm, chuid sé bhéim go mórarm agus dréir mar a bhín géiste ló de bhín ghlacha pártón agus an ciad bblion a chuasa guríon tarachtas ló ná 9 Bé sin in ciad bhfuair a chuasa scéalaíocht agus níos son de bhí mí sé déanamh agalah birte agus lúbíní agus órán séir agus capóga. De bhí rodéige bhí severas cainte a buint leis na rodí sin nor bhí me a gháildas na rodí sin tá se cosúla padar inis mar bína sa go mím a cuiineh ar na seandíine mig Róm. Ó fáil a rátan sáisteach a sairiste scéaldom bhfuil léí ná sa bheilehéir a chur a chahas orm fénig. Tá iad is anna cuid ach so críg sios sa séislum tá stáisiún telefís ná capathe an sohalár cúla doing is mise a bheith mar canara gan cíos ná gáin. Ach inis dom cé dúirt leat son bhfuil botúna go tá dhéanamh de bhí sa mó is ní chóla peoch achas má más fíor an scéala. Bhí críú mór sa bhealahíos bhí astanón thug sé leach doing. Tháinig má canar a cóing is bhí Robinson sí taobh leis de gheolaidir na nithe sin gan cíos ná gáin. Bhí nach dé leis na maribh sar ar chaileag iad a néachar an sosa tuige bhíoch an tribh siad a bhí deis bhéalach. Bhíoch lúbíní gcuin capóga gcuin don tarachtas nó anéanamh is má ihe solta bhí gcuin le maicí pátis diarmid bhíoch ceola gcuin bhíoch spórta gcuin gan cíos ná gáin. Is úntach buach an garsúnta ní necha chur le chéile an féidirlam sa postáil is do bharimís go séanmhar. An cearta go de athgéil is fiú go mór é éileh ní dátar dá aga me bhán sin sláinte said an gailing bheith ceola gcuin bheith spórta gcuin gan cíos ná gáin. Bheith ceola gcuin bheith spórta gcuin an súda damta chéile mar a bheith stáisiú ná telefíse gcuin an sohalár chola gcuin bheith ceola gcuin bheith spórta gcuin gan cíos ná gáin. Scéalaí gach éine. Céatú daoinistí go poban agus é siúpaí agus ar an tráid. Gáir é sean daoine go bhfuil sais chuid bhaidin dán feice agus go bhfuil rion an tíl mar réar fá ortha agus bíon an nós na féinine agus an hana cainte féinine agus slite cainte agus sais idiosyncrisis mar réar fá béle. agus má bhíonn far ar gcuoine mar sin agus ag éiste le sean daoine go háirithe. I gáiste héon déan go dú chuid den sais na hana cainte sin cuat ach déan leis nar cór bíon daoine árá lumsa ar éis tú le héadí aber éim an celí nó éad an taisan agus i dhéon tú air seara. Ní dólam gur mahan nó daine echar, ní mailim féin go persanta daoine óga éiscint i déanamh aithris ar scéalaí eile. Ach éis le an dát ach bíoh de rud féinine go an sin, de stíl féinine go an éag sin. Choirn bé mór ar a dóid ar áhar a scéal. Ar a dóid in sean gur san an stócha a scíal. Agus fuair má mar an acu sin agus bhí se le haine gom, gur léise de scíal am has a leor.
Bhí croíocht i leor le feicealastí a hús go Jerry an sa stíal. Agus ní rá le is a choní sin a siimplíocht agus éis i té úirtún stíal ua. Agus dar lomsa a le tainiúin agus daoine scialaíocht, daoine gáranéocht agus sin gúil chuid mhórda mar deire gúil chlaíúntach idir i té danig i stíal sin ua agus i té táiris. Tá chláí sin is tí idir i déchuid. Agus níl tú a gin té danig i stíal ua. Tá cuidan na scéalta aber ínstar in éan gan dátáid a íseacht i slíte fróla fód an dain. Agus beidir gur an tíir se dimí chuidir na scéalta sin fód an dain, agus chuile déan gur hána ar isteach ó tíar éile go ríise, aber scéal héana scéal go bhfuil anna hime gom saoin. Tá an téirme sin Mephistopheles nó an díal. Tá sin timppel an daunilig, agus tá apra scríte maréal ar Faust agus san ar fad. Tá an scéal sin in gach éon tíar déan ar fód an dain maréal ar an fearra dhéalan a anam a dhéanaan an marga leis an díal, agus go dúigh an díal an éis méid átha blianta chun thuirt leis. Tá scéalta éile an dátan san, aber scéalta fé na rónta tugtar silcí in Alban go déan an fearse na bíon ben céige. Agus míonn sé agus féin sé ben céile agus rón í, agus tá an scéal sin. Ámara sa scéal bíon ríisiút fiile neis sa bharige, agus mailann si neis is rón a ríisi agus ní féidirlí teachtar neis ar an mór hir. Ach tá an scéal sin in éan tá sé in Alban, déan go bhfuil sé nílim rá cinnteach, déan go bhfuil sé san Ísland tá sé cinnte tá sé taréistal trasna Atlanticaí nó Fownland agus áitna mar sin. Asúntaach ar fad go bhfuil an severas caintins na scéalta is tá gur bhééis sin an taan gnógur chuireg le chéalaíad a drás go marchan severas cainte. Ní á fáin gaalann sin in écharnis an san gná cainteóir an le. Ní á fáins na scoilena agus is móra trúa. Fadó, sa drohéal rihn búm a mór. Da bhí gá i lean mór agus i lean beag. Da thugtí UK nó ok ar na lean mór agus gandát da thugtí okars ar na daine a bharrán. Agus bhí meigi mór Thatcher nó meigi mór ceantaí i gceannas ar a siúd mar gur a bise an tocar is mód a bhacha éine riamh. Thugtí éire ar na lean beag. Mar go raibh anna chu daine ag dul timplán ag an nám agus iad rá ha bh éire job, ha bh éire fiú bab. Istálim gur hosníos gur chur simsa scéalaigh dó bheith géisteach le maithir agus sean daine sa bhaile. Just a caint lena chéile fé actrií a hála sa bhaile, gnáródaí ó fráiste féin ó scéalta hála agus iad ag obair lena chéile. Agus thugus féin ara go raibh na sean daine seo. Gráidir anna bhachan scéalta a bhré leo, gráidir ábalta rudaí rá aber rudaí a dúr daine le chéad bliana hin, gráidir fós go raibh na focail críneach agus gráidir ábalta na rudaí rá díreach i gceart fós tar éis an méid sin blianta. Agus chur is sim beidir an anistom héin a bheith géisteach leo, chur is simúnta agus hain sé lom na scéalta seo chlás. Well, is an alright go dtí go rás a níos san lean beag tríiseach nua cumasach ar thugadidir gearóid grúigach. Now, déir na sean daine go raibh an gearóid grúigach seo go raibh sé anna cliste ar fad. Go raibh sé ábalta éon náid a bhí aige a chlí leis statisticí agus focail fada móra leidne ná tuga chéine. Bhfuil déir gearóid grúigach lámháin as an déir mí ceaptain leba agus tá sé amach agus nó sé tá sé thrámarta ar gearóid grúigach. Tá sé thrámar sin gnéon rud éigen féin gádaí nó chuig. Raim me sé Crusade, raim me chun cainte le Maggie Moore í féin. Now, fear anna bhacánta bhí sa gearóid grúigach seo agus tóirte go raibh sé trasna go dtí och chun Maggie Moore éiscint agus gandát go dúradh sé bruntanas cúthaí agus sé an bruntanas a bharrtaigh sé a thuirt
cúhín na tarmh mór bán. Agus dúirte go neannach sé féin the shipping arrangements, there being no better bull shipper in the country at the time. So the cúig Garrett agus an tarmh mór bán trasna go dtí och. Agus bhí sa sagla ar dúis nuair chunig sin hocaras go léir bailithe timpeall ar. Agus tar éis eistir fada 3 lá agus 8 nuithe hánig sé go dtí number 10 go dtí an palás ina raibh Maggie mór ceann taí. Ach nuair a hánig sé go dtí an palás, bhí an doras drite dúnta agus éta ina cuine agus ní raibh sige cadba córda dhéanamh. Bhí sé díra chun meachta bhaile ach ar ábhríon taíl nar hánig ochor agus ug sé ochir dó agus doscail sé an doras agus isteach leis. Agus cúig sé tre halí fada fuide agus ar deir hir treis le húra clig na mar sin. Hánig sé go dtí an áitistíigh sa palás go raibh Maggie mór ceann taí agus í site in áda ar cáthírád. Tá tú deannach ar sí. Bhí gailgice cai sé séra díar chun le fe tam lín. Tá tú deannach ar sí gaf me leis céil ar sa garú gaf me leis céil ach fí an doras fé glas. No. Har éon ocail ile ní raibh sé ceaptaige an focail glas a úsáid nuair a bhí Maggie mór ceann taí timpeall. Mar níor hain éon rud glas le Maggie a riamh. Fé glas ar sí. Fé bloody glas. A lúdrumán lahí a lebedin a leisce a láhar lotha. Sin é an doras. Out. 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 Agus bégin de garróid grúig bocht. File bhaile féin agus an tarmh bán go dtí talamh mín na hhéireann. Well, ní tuaisce go raibh cost leiciige ar talamh mín na hhéireann in eice leis an áit go bhfuil baile ag líonúh. Cé a chas a chuir ach a cheann nóid Charlie Sever. No, dearna sé an daine. Más boc cliste a bhí in garróid grúgach ná raibh tóra ar bit leis an Charlie Sever seo. Dearna sé an daine gur minic a deis éirigh sé os na maribh, politically speaking, agus déir siad ach ní creitiné seo nécar dearna sé an daine go raibh Ileán dríochta aige a musanna géan Atlantic agus go raibh sé de cóchta ge féin etilt amach go dtí an Taliansa ach ní creitiné sin nécar. A go réanas chun fil ar an scéal. Maithí ar gáid mar bhaithir sa Gaeilge. Maithí sé ar gáid ach a maithín maithí mahas. Ní bhí naine sa lethir le fine se hóirt ceacu tá se oranta na dúchasach. Ní bhí duine bí sa lethir. Chur a gaisanis go dtíreach gur im muidine le go léir. Gúil muidir hiú. Agus go bhfuil tréad á go fáiste níos inis teachtar né. Agus go dear sa deiris ar a rud a hanig i níar na glúnta. Cé tan sin na céhas an sin le brehanna sa hortéir. Agus sinna tí go néirim agus ní lach se bhád arm a tósin hordó. Mar hín chaint, mar hín scéalaíad, mar hín áraníocht. Tá an tradiisiún go smir unain in éireann. Is scéalaí gach chéine agus tócha go bhfuil sé imethe, go bhfuil míad imethe as taithí beag gainin ó sig réan na telefíse. Ach éine go rás a caint le féin scéalaíocht. Bhí áras ar a thar dúis fé dólán, ceapadar gimach scéalta, trauma, fada, tor na bagéan simachá unta. Ach nuair a cúdarrán, chúldar beir cor scéala bhí trauma agus fada, ach scéalta áling, sena scéalta áline. Scéalta nua, dáanta átheris, as tá nás mór reciting sa tíir se fós agus breile daine léirí Robert Service agus roidentais sin belédi agus roidentais sin. Agus bíon rodí se ar fad fiti fóti leis nod. Agus treis tamlín den na daine bheith sais ilúnt nó ehilúnt a táún ar cumas na scéalaachta. Agus treis den na daine bheith freistal ar léirí yarn spinning. Treis tamlín. Ní bhíon an leisce céan ar a féin seasamh suas agus cúpla scéala rá. Sémas mai críanar an na páiste na gare, donna hawa buil, donna páiste, donna hawa driscar, comlan, elan cléire, donna séad, condaig harcaí, éman mai críanar an na páiste, séan bain mai críanar an na páiste, colm pí ó hiarnan an ocht, calrónan airin, condaig na galioa.
sé an bhain sa cheantar a bra le na coip a ní agus a dhéanú ré na Uchan Wes. Agus bra le gcónaí I bheith caint fá síl agus go mid go léir thuras agus na ró sa Wes a páirt an tas. Agus go dehamid go dtí síl ile, síl a bhí níos fér. Agus sé an fé gur náislí nó gom go mhain chorigniú seo I gabhrac ar an draid agus u gancar an ón. Agus bhí sé ceart, táimte ligar thuras. Nelas a gunn go détar a tíhile, a creidim éon bhhain rodéigin ar a tíhile. A daoine tá fáil weis an náilse, tá deacraíart a speisialt acu, agus tá leo chodí díotharú dul a trasna an draid sin. Bhaint a weis toban níl an takeíart sin de dheolart. A daoine tá fáil weis an náilse, tá an chodú a dheolarú, leis an gita dhearna den taras a dhéanú ar a tíl seo. Nuair a dag meis an hospital dús na seascadí, agus bhí me chuigh má món go raibh léis an seo sa chair. Bhí me ionta mí imní agus mí héasta le daoine bhí formháis na náilse. Bhí chuid mhór acu a bhíon, agus bhí mid a gcónaí gin se bréga dífa, sanú a dins me nírinne dífa, agus ní ruis an ceart. A ceidim gur rud a sprigh me ná ledóg ortnaí an na déag, agus bhí se formháis den náilse. Agus chu meiste I bhhain le instealú a thurtá, agus dúirt se lom gur bhhailis mé tráart fá obaí an weis. Agus ní rósum go déidir an leis. Sinna cheadú I dhéh a thu duine mar sin ceistear, agus hep mé ar. Agus duine dúin sin fan tearman, agus fá alsalart an tearmain. Agus chaime go dúr ama an London sa tearman ní hósamh sin in ar London. Agus an sin thoisiimiid a chur falsanart an tearmain ar bun a gon héin an san surgery. Agus an sin chuú brúar am né coppla brigéin gur háartú an cineal seo a chuirt an phobla lig a gine bhí fuilbáis na náilse. Agus sin dóir thosaí an tearman seo. You getting ready to go home now for the weekend? Yes, that's the idea. Have you everything gathered up? I have, I hope. Here at Foyle Hospice, what we would like to offer is some patients come in for symptom control, some come in for respite care, and some come in for total nursing care until they die. What we do in the general run of a day is care for the patient totally, physical, spiritually, socially and emotionally. In the past they might have been told there's nothing more can be done for you because you have cancer. We would feel it's important that whatever little they can do, we would get the best out of them. One example would be we have a jacuzzi bath, which would be perhaps to some people thought of as an extravagance, but our patients who are sometimes sore and weary benefit greatly from this, the effects of the jacuzzi bath in easing their ailments, and as we always indicate that pain is not always physical. Sometimes this aids us in helping them to relax and therefore easing some of their symptoms as well. Anybody that would visit Foyle Hospice for the first time would be quite impressed by the decor in the unit, and some people may even feel that it's a bit of an extravagance when we are a charity and trying to fundraise, but that actually plays a very important part in the patient's first thoughts about hospice when they enter the front hall. A lot of people have commented on this is more like home. It's very different from hospital, and that would be what we would be trying to achieve. Nuair an daoine isteach
an hospital. Tan béimid sin na ligí ar a léas. Ní féidir dúine léas a thuirt a gíní ó bhfuil an ailse go heirithe má tan sin choige deireadh. Ach bhín na béim lig ar an naige agus ní hé ar an léas. An rud is táhhairtaí sílam na smartú chuig ar fian. Mar gan smartú ar fian ní hiag le caidirú dhéanú lá na rud ar béala. An naige an duine agus an teile sin inad an naige. Agus tá gairchané an teile ionta táhhairta. Agus carfuí caigan be déine ní smó ama a gairchané an teile. Ná gairc a né an duine tá fáilhais. Lachan se hartfa level in ponta an forigniú seo a réirtal a han rian. Coid mhór airigid, tuan mid bitir hartfa 100,000 ponta on run léis. Agus báilíonn mid haideile mid héin. Bhín cran chur seaartain a ghain, agus bhín sin iste 150,000 ponta sa bhliain. Agus bhín rudí eile dar le réirí na hama. Bhín cran chur gabliain a ghain haine car agus rudí mar sin. Agus bhín daoine cruniú airigid, a boxí háart a hanna le hapas a cheanta. Tá daoine mú réifan a ghaine. Bhir an teile daoine a bhín na síon seo, bhir an siad sin airigid dúin. Na grágáinní bhain daoine airigid. The cakes? Cakes, yeah, that's right. And there was nobody sick after it? No. No, nobody? Céidir mar an rólas táhhairtaí tugam na cruniú airigid. Agus tá bailú airigid inis. Ó, agus dim dhéanana. Agus tá sé forras airigid a bháilú san éit seo. Tá na daoine fial agus flachahfuil, agus tá sé daonnta léa, agus níúltaíonn siad. Hello, how are you? Nice to see you again. An gré, obi a níim sin mar ré trí déis. Agus an nóis sin tí tarigad is. Caim a bh beá. Tá ma is scór go leid blian. Agus tíradú gur obarín tá hehhart a sin. Agus chuidir se go dhórlam ar hasama leis sé tearman an seo. Could you order the tea, the Mastahan, the Scartony, and Shimdi from Golariga the Order, into the Stas of Cranchor, been Boxy Bagakus the Ancient, been Arigadakuhan in Auspice, been the Crunion the Coppers, more Sheelan Dini in the head to show, na Charman the wine at hand show, a rod egin, a coiwer bun, Linda got Arigid Hain, I guess I shall eat that hair water. Would you have a moment to check that sheet for us, please, Beth? Hello? Yes, Alistair. Hopefully. Smé stúrthói an léis is tíon seo, agus smé stúrthói ar an nurig nniulig. Caim could you am seo, agus buinem solta se. A sin ten imní chuin searam, agus tá se chuaram le blianta. I dé from a bhain chéile agus a teile. Yn y drochwei, ni chaim bariart am a hart fan wale. Na ni fi'n ta mogum. A chain I ra, na'r yen Deirdre an teile I o geran, gymor war fan am a bi a chaime sa tearman. A cwrn siaradbag ymni aram. Na'r chaime ni smó am a lo. Ni'n cwpl o le sa teartan yn nad na galwan, mar yn eistedist. Tá sé mar sin seachar gro a gcónaí samagum a bíon, agus hílme gur sin nete béir a deocram de smó a ólam fá. Agus buinem soltbóras an obair sin. De gra an eistedis a bíon a mun clinic péin, agus tí bhain de chur daoine galú le haine operaid agus rudí mar sin. Ní sé rudí casa le epidurals agus spinals agus rudí mar sin. Agus carfu an seo
Gahi mid yn rod ceirna ianw, la pian y smartw. Y droch wei, ni ebron morffin da hanel y gynnu, agos caet y tontaw, ag rodi morsian. Wyniam saswys, siacr na gra rodat am ianw a han law. Siacr gol dwchlan on. Dim wyd yn leis ta symni gwylio'r elogwm. Ar no I cedym gyda sport ys gan ys tawarti. Rym ddyn I giri ni sy'n ei dwy. Sy'n ar oedd ys tawarti. A fi on. A gymryd pela. Dimmer ma ag I dwy. Agus dimmer ma meinar, sosier agus sinsier da hir chanel. Brelem squash ymert, better fai. Carwi siart I hys a tiartan. Agus carwi better iawi sa lai. Ta could war marathon rartagum. Better dishing. Agus wali ma could war arigage. Hel fanatic of you over me on. Agus more war of my chin and I get shaskas a shake as he ma. Agus he could war in your own sharam. A buhastegi and your row. Run my Swiss maintenance and amshan. Da win besha. Gynnyanya na han rod. Gynny chenja rasht. A o chan. Yel oglar am ro'n wes. Hil mas an amshan. Gurun wesogum. Agus vi oglar am. And o the smó ha you emni armanish. That you could gallery gynnyarm. Agus na mu kaitjan seiliogum. A wil ma clartilis. Yr wailum galer harte aram a statu ma dy feble dal am ahari. Agus ni fi nebdr cwpl a sy'n aharibi. Sílan daoine chuid mhór daoine bhfuil mid a caint fáf origniú níú tú me caint an tearman. An dhéal sa tearman a concap aire, agus an concap sin ísta. In those times we find that perhaps their pain eases, so it's more an emotional pain that they have as opposed to a physical pain, and if it is an emotional pain then all the drugs in the world really won't ease their pain, which would seem so physical. And we have had experience of that. An rud is tábhairt go léir na an teideachas. Tíag doctorí agus banaltarí, agus daoine éileann seo, agus cainte tealáma, agus hiaglann sin dul go dtí náite a héin, agus an altsú náirt a chuir bonan sin. Ar nói tá forigniú déite dig ó chuir iste le piana smartú, agus sin don nó bhil aráist. Agus ar nói bín daoine gcónaí a fáil weis. Tá a balle fásta, agus tá sin ionta tábhairta. Hey Rita, how are you? Not too bad. How's the farm with you? Good and bad. How's things been since last week, Rita? Not too bad. Céidim sna blianta rón go mé an tearman a gcurc a né daoine glua sa galar. Cóirle hortaí fá fian agus fá eile. Agus nuair thuchas an tám, béidir nó bheith chuidiú a dheolarthú an tearman, na mé an neirit sin ogla. nó tá ogla go fáil ar ghaoine hartaiste an seo. Tá cineal a stigma leis. Sílann siad ba higann tuiste an seo na bhain tú na bháil a ríist. Tá chuid mhór an na háíomh í an seo, tá si sa bháile, tá si gáil háart lá. Tígann siad iste má bhíon pian arú, chuonn muid pian faoi smart agus héit sin na bháil aráist. Agus sin an rud a hálathes ní smógus ní smó. A haar nói sa bháile a sfeirle haid a smód an na daoine buasa. Sílim leis an timpplaart a teas an éid seo, seo bháile a hiúil ó bháile. Agus deire hanaine sin a hiigiste an seo.
I think Magella would have liked it. I suppose Magella's involvement with the hospice goes right back to 1985. She became a member of the various areas had committees, and she has been in the Lisnagelvin fundraising committee for 6 or 7 years now, and they raised quite a substantial sum of money for the hospice. Unfortunately, about a year and a half ago, she developed breast cancer, and this necessitated a radical mastectomy and treatment in Beaver Park and all that follows as a result of that. Sadly, it was too far gone, and she became quite ill again, and meant going back to Beaver Park. The treatment just was of no use. Eventually, she was brought into the hospice here, and in fact spent the last 2 months of her life in the hospice. The thing that we noticed was the way the quality of her life improved so dramatically. In fact, Magella's whole outlook changed completely. She was able to get home on at least one occasion and enjoyed that immensely. And in fact, the week before she died, she had all sorts of plans to go out again, and hopefully not to be coming back into the hospice. But I mean, when you think back and you think of Magella and Joe McElroy. We came and we went like so many families do here who have loved ones in who are ill. We have the full run of the hospice. This was the way the place was designed. There are family units where people can stay over if necessary. But we could come at any time. We could stay as long as we wanted, and that was the idea. Magella, we knew, was in very good hands. I mean, the way she was treated in the hospice was just unbelievable. Comailis na gailte agus an muintir a bhéin is tí tá mothúthain ag na daoine a bhéin sa gobar is tí chun comai. Agus is daoine iad a lig a tá sásta bheith gobar as na mothúthain sin agus a bheith páirteach ans na mothúthain a tá acu. Daoine ar leihiad cinnte, daoine iad a tá go maith ag an agad ibre, go professionnta is banaltrí maithe iad agus is dochtarí maithe iad ach níos móna sin is daoine fiúntacha iad. Daoine a tá sásta éisteacht le daoine eile, agus napal agla ar bíarú rih chuinú, rih dhéire an fion sin a bhíon ar ghaoine agus arthú hain. Daoine a bhíon sásta gol sa chans agus golasteach i ligge sin an jogla a bhíon sarin a lig nuair a táid garcar an bhás. Agus is duine anamhar bhealach, duine tá sásta a bheith garcar an bhás gach lá, agus a golamach agus íhan gairáirta an deireadh. Very relaxing. Tá sé sin fiú go speisialta maidir le táimigin le hain. Mar nuair a hiig sé sin isteach is cuidé den oireann iomlán agus hiig le siúil isteach agus tamala chaithú le daoine díirithe córa fan amsir nó fa fel nó fa rudabí. Córa le an muintir a córa leis an daine tin a geisteach leo agus a caithú ama leo. Go minic tífit a bheith lear na híche is daoine a daine le buas, nó tífit a bheith richen lei, nó beidir go bheice a bheith muich ag córa agus sílim hain go bhfuil teagmhail intach ige don rud omlan a teag a ré. Is tí a lear na clunne sin nuair a tíime a cant leo agus nuair a bhíonn sé geisteach leo. Nó beidir I mean, Janu Sherman is eigen, is die a tuairt cumineach de bhaine nó a tuairt allan na Neasland ífe agus go nach in hart agus sin támar ma chúil mar chuid den scafte haar timppel ar na nachir ag lecu páirt an san rud lig. My song in all praise so again, and me through all the day. Sin bhfuil táhacht iad a mór ag an charman a síl an cheanta go thomlan agus a síl gaide. Ó híomh bhhain dá tá na hagla sé le gobar le chéile agus is córa iontaché sin agus is tarint iontaché sin ar iontas pobail.
And so we thank you, Lord, for our sick, as people, as friends, as family, for their reality. Kamailishan Shilam Hengur Kota Intache in Tarman, good jig, le pobble, Aberk, na Jackrachti, agus an Ollint, agus an Fian at the Akuhain, agus Rudegan Yanafaduda, nur a hegshid le Chele, agus nur a vinshid a gobber aslava Chele. The patients and all the family of Foyle Hospice, thank you very much. Jasan rod agus is eintach an rod a bheith gobar le daine go ddíagrisach le Tom McGinley agus daine a bhfuil cuaram na níní stíana a chríige. A chur a tíhile dá Janan sesin irid sin ibre é héin. Go daringíon sin is mó ibre asat. Ní higlaat a ráhfuil níl me gáil síos aniu tá má tursach, mar tá agad gurú Tom hísan sin ar maidín agus go mé sé reist tróna agus go bhfuil a chuidir héana agus an comáile sin Tarman. Agus sílam go sin an bua aintachata ige, agus an bua a haring irid sin as muintear gaiire fásta. Haring sé flaithúlacht astu, le airigid a híchrú agus le airigid a hort leis an áite hógáil. Haring sé flaithúlacht astu fásta an sa bhéid is go bhfuil irid sin daoine teachtasteach ag gobar go dteonach an. Agus sílam go sin beidir an córa is fearr den cinneal daine é. Go ngeanan sé sin agus go sin an cinneal freagart a teag daoine dá. Chur an daoine ceistearm go dé chaisí seo. Sílam héin gur sa dúchas an é dói a behantaí lei sin. Tá cefn eogam sé, gur an beidir gcónaí ag studiar agus gur an mórthaí gcónaí géirí an go gaiist beit fad a ré agus da meist gyd gan scolarart agus rudí mar sin éil. Go gaithín hála balla cíarna chuí maithir go hallabhain. Agus sílam héin gur sinna dá i chaise se. Go réile mórthaí a gcónaí inse dún gona bheith rách cháirdiúil le daoine. Ráilí rónaí réid bheith cháirdiúil a de heile héin a tá muide sin gona bheith rách cháirdiúil lá. Ar nóí bhí chuid bhór deachraíarta a blanal na héite seo. Rhain me se suas mentin go lua go méh náhuid agam. Ach, I mé cinnte na deochaí an éit seo thógailt agus fanart cáirdiúil le gach duine. Bégan do seaasú ar léire chuid bhór daoine. Aine thar sin buíú arm, bhí gá leis an éit seo. Agus níl mar an mhaith fanart cáirdiúil le hana le rinne. Wanítu sin teparárt. Agus nuair a hasim ar rodéigin, gaithe mé a chrínu, agus scuma go dtíon praís. Agus sílam héin bhfuil gagananam. An duine a bhfuil aine ag an chuide smó den na óthaid a nibrim rá gáhá sa surgery. Agus sáile. A han sin tan Danielon a dhéana sa bhela frí drodarby ad scuise an rud a taiolaí. He's definitely driven. I mean, he'll not give up easy. And, you know, when people turn him down, with regard to the hospice, I think he won't take no for an answer. It's basically how he is. He'll go back there and gnaw away at these people who are not giving us perhaps what we should be getting. Gwyddoi, agus muchar gwyddoi, to muid am a heil a hen, sin na rod is tawart I me hil. Bí ma goni fu huenes an sin I me giri nís, agus bím fu huenes an sin I hwyrm sís ag dau yn y siart yna. Yn eiter togu ma, bí ma hoi na hensian, agus vír íw driart ag bwntlis na hensian. Tá sé galanta de híon sin tróna saoirí, agus a gancr an mar teartiste. Agus teasugam sa
a handal a chorneal ar na hinseanse. A naiti di tuisciste agus a dit má. Agus an sin coppla bomulte agus vir an se síos cos na farige tú. Agus nil dauta bhí an mentinse na sin a naiti gaie me se mochad le héidir na ísar na hinse. A drochfu ní mar an einthegum ma hei. Hei ma her an haid smód an tíl an Glasgow a gopi. Agus dan mó hei sawale agus fu me den ar a sgal. Cinneal a strand sé bhí an. Agus cuion sin buú mór arm. Agus go mór mór an is le coppla bliain. Ba bhailm de méin ebaltar ainin i smó eile. Fer suamhne ha bhí an agus fer a thug suas coid mhór. So do bhaid go mó síl ní sfér aganne na bhí aige sin. Hiúil ó na bhain chéile, hiúil ó na heile. Iacha se heile héna géirí níos. Le blian na gohannis chuir me chuid mhór a hantais. Ar nóíon cenas táhairt í dúsa na pásaí ar chunil. Ní mar agur me se grochuiad, sé obaí an tearmain a grochuiad. A bhí luthar arm pásaí ar chunil leil, agus run man tá hantais sin a Herbert do ma hei. Agus do a heile an cheantar a begin na deile hegalt. Agus sin an is táhairt í a hála tú pásaí ar chunil leil. Agus mé rí ním chuid mhór planal. Planal an dói a sfér le heileaige de thógáilt. Planal cúisiide heist an éid seo. Agus ar nói ní bíonn tú mí svítin tú chuid mhór ar dóige. Agus go heirithe ní bhí mar híos chas na farige í dói, svítim chuid mhór sin. Tírdú a gahin stad an rathaart na doculat corsúslo. Ar o'r colwm celio coed fod targarad. Agus dwrt o coed o cwn tambos na mewys o gyda paragus ban. Yw'n na brisi yn ymra. Dyn oed ar sy'n ond. Roedd y wan fi ratio. Gwrw si ratio sy'n tarangar. Gwm cwli y ffas na cynnu ffas ar hydd na grocws ar hydd na sleftje. Gan insna i a dylir o'r. Gwm bear like toothi. Cwmaile clear. Dwrt o'n Gwrawn y sygur rhwb ag o'r streig a radio da garagal fan wiblo. Agus rodela go joku an laga fogar a joku an gwrawn woku si yn y ffarag. Dwrs colwm cel ar wyr wan go raho mochu a dyr ba fai agos ni lampau. Agos sy'n mochu o tren. Rwy'n dyn i moch na'r heng y tren ysdiag a hat i choron. So le'n niga jeks na ti gorfi sioch cólíú ar harangar colm cile ná gur bí an wocú seo an tréin uair seo na isteach na rás. Bhí tin chur an gáirta mhór
agus an nimmer ce leanne le haine agus salir hir na héan ag jeirú na hiúcé déag. Thug an tíar na Balfour cuairt Israhain cheantartha tuaithe na héan, ach ní a ngáhéite for san néilte hiarna. Dearsiad gus bh líon ocadeag nóca go dennig Balfour go dtíon chlán líor chuise go dtí iarthaí chunú, agus leis an príomhrúí na héan an uasin agus bhí lábhaige a legant amach an óiríar na dhéisian. Agus roiú léirsú ar néad an Balfour ar chlán lí agus beidir go chuir sin fargar as gur chuir cúlban bhfuil an dhéisian chuir sin bóíar na deagailte chuann náiscáil na chlán lé. Dagríonn sagart agus lech grón in Gnantach, Junior agus fáilte mhór fan na chunne. Gheall Balfour go leacaí síos Éireanrád a chuirú an tréin ó Chraithí Norlar go fadalas na Glantaí. Bhí sasanach le tarangara chalam cile a cholínu. Na Jerosa go dead the train ago. Jerosa go dead Daniel of a year and Daniel Gala war year. Fin Hulkant in Kadworaku. Got me and Jewel of the train. Narrow daddy a cool Adriat. En ik had trainers daar en een nieuw laden waard en ik zeg voor drie la arrivi aan schachten over laal padre. Als wie schaftje Sean Rags, Shandini en Shathu een aardenschen het een echt dat je abel een nakrienisch koger dat je hoort. Dus en ik een trainers daar daar gaan nieuw vlogs niet. Als wie Sean van aan covered a trainers do she the hint was she out that castaniana trees daratas dus in chanda en le jeva are ik da hulete schon da lampa weer hasha nengel agus she jana makro shin jana all die frige daratas Nar a runniúin chead istruhan faoi Éireanrád a leathnú isteach go tír chonneil, thug an príomhainnealtar tuairisc. I have not met an instance where the facilities for executing a railroad are more thoroughly combined. I have no hesitation in stating that the Finn Valley Railway may be executed for a less sum than has yet been expended on any railway in the United Kingdom. Cheadaí an rialtas leathnú an Finn Valley Railway ó Chraithí Norlar, tríd an bhearnas mór go bailú na ngáil. Éireanrád cún a bheithain. Ach do bhhair gantanas airigid, stapse ceirihíle ón bhaile. Ghillan Jacarat seo go géir Lord Lifford, caithirlacht na cólachta. Ach lean se leis agus daimní na trí inil gala a cheanna se, in nánar a ghialta héin, Alice, Blanche agus Lydia. Bhí súlaigh an rialtas go dorú teachta na Éireanrád fuascailt ó Imirce agus leansiad leis an tógáil. Gialan Francie, Anir níidir ceir dó. Tá John an airm very cenis agus imníir mo wethar go gothair go dín cogué. Misir ma bhealach chuig mo chogú héin. Gigahan na Vermarí in Dumfries. Ne mar ráithinte cé acu is massa. Ag caint le bert chalíní deasar a tréin. A bhín cheantar seo cosar le mar an cheantar eile san áit seo tá go déana an dúrón na fearm se go. Begin de choíocht a rigi anú le Spáid. Agus bhí rosaíú do háta béthe choú Well, chuine mu deachar baichheasar a bhór thuirtearthú, na ra dhéanana lá brid ar beidir baint féir le spar. Gás gelinn agus leotharing, sin bhaile. Headdal síos thug se fásta a rií síú. Níor a síú a bí a tíútíide seo chaid dáil go Halabain na go America, siúla mágad daine agus amacht, agus fu a dobar a dúspáide ar an bhhaíar héin a chur síos. Deis cinne agus cúg píine thugamsa agus bhí éiscin deag agus gá pínig mar í an leapa. Bhí sinna chead éigead a henaigisteán heatí. Níú éigead na níú líhéide rod cruúthaí le páil seatain, níú líhéide rodan,
Ond nid o'n amawr, ja. As you get to begin with your fear, agus gan. Seo mwy dyna dag sa sleis mae cael ar y whan o gwrs, ddyrw. Tá go an conrú le lína na Nglanta ha hógal da McCrae agus McFarland is dire. 5,000 bhí geist, 3 raithid dierin agus breis agus 4 raithid claithid. Rhaid mi mis môr o railwyr fi wain halna sio, mis môr aber rhaid man fi o blian America. Fi a sari gylion am last tri. Il la coroi, fi gobor eisiau ffacasyn ys ys loset. Ni rhaid diele ffod y hwnnw. Fi cys mwr a bryl jan fer mwr i'r mosion fi. Le cos a hanro del fi cys mwr drehed ar le tŵ golog. Agus nyr fi mwr i'r jan da fi ti a gathda agus ti a stasyn agus leid sy'n da tŵ golog. Maar again, de musician the yapper headward, the duckas cut a more so court to every ranch at the ma, because we can al jelly or the gomoy. Jammy we and job. Vi na dini into my gober, and it was raw I wish it. Now near Kielok, Martai dini salata new one. Agus and you'll tell you into Shanam Shregan, Cola to Vigo, but and warning, and I could say that much. Lán úr sé tá sé bhínta mai gobar. A ní sé lecha mai le mar se gídóir. Agus sé le mar se gídóir ní sé lecha mai le mar se na rostan, agus níl se go mai le mar se chláníli. Agus na cétar hasí sístanna gobar ar níaltan sin go chríní sin bóíon tí bes tíide ceir blion go jaarta 8 mlíana a chaithhheig mar cíalach. Agus na ruíon bóíon chríní sin ácinn ó go hamar go halban agus agus málaí a facail mar an siad a ríú. Na jaim líana go dtín nuide agus a trí, chraithan tí ar an rád na Calabaga, na Glantaí agus ailte Charain. En go chunkar an war father trainer hanta seo ná. Rubba seo bhí mu muí na farige go mór. Fáinne aria alastia as Glasgow a teile. Bhí ceir cheartas dahead a tarrant arí as an láilí go dtí seisiún antún agus bhí stéisiún antún angraithe ar fad. Agus do bhhair gur an béid sin treacht idir tír chonail agus duire, for an Donegal Railway Company an líne go fada le duire. Agus is ar an líne cíarna sin a Jimmy Forward na Nnimarcí. Bhuial an dé cholacht le chéile I litir canin. Díal an wére, air níidir ceir dó. Me héin agus méwe a ráist ag an Loreto aniu. Cruair mo weher an bhirteún a chuneal ar scalan seo. I caint le fearir an tréin ar a bhealach go don frís. Nach maidá. Bhí trí rang dar trí lás baich mór ó baich wasar agus baich na ó gathachú. Bhí séitna cruaig na baich na ó gathachú agus dhéire go bhí dhéataidead. Bhí teicid sta réir. Bhí poineann go dí sáras bhí séitna bogód an na baich mór ó na hatí cruaig agus de chéntaí go tras an seo. Cor an bhach go mór a heigú Jésus lá agus hartas na ballisir an ar a hiigid siad go station entrin van na portas a rahai a dúcails a docails a van dípa hattaí ó da goir is deas feiceil rún a das a drettir dói ar agus leat mar ran.
Bhí maithe agus mór uis le Balfour agus uis le mór eile ar dhéhtáta sasan ar cuairt ar le síide. Bhís a gáil a scíú agus gáil fríd gon luí agus fríd na cricin seo ce amsir an mód a fálarat me deis an mí scíú cear go frí agus lehaníon agus lédí. Agus bhí se fást an dípa sin cinnte. Ní mar an éis ní torasreachta bhí dír chonalig tú san chéad. Rhain an cólacht íareacht an tinscal Albert. Tá go an Donegal Highlands ar an cheantar ag chur an núl gur an na héisin i cíarna le feilean seo agus i bhí nálabain. Fan bhliain 9 agus 9, bhí 100 agus 4,000 de dhéaranrád faoi chuirim an County Donegal Railway Joint Committee mar a tagú na séir. Agus bhí beagnach 100,000 faoi chuirim an London Derry and Laswelly Railway Company. Ach ní ra mar an cóebrú a riamh etrú. Sa bhliain 9 agus 10, taú Henry Forbes marúni agus banisteir ar an CDR. Decu Forbes agus an fear leanna Barney Kern a rian ar an chólacht. Bhí Forbes bhí sé má go leora sin gur bhí Kern níos fearr. Bhí sé níos trócar ar na fer. Bhí sé níos trócar ar na fer. Bhí Forbes bhí sé an sáhailte an Railway Company. An arbí an bhaid sé hín. Yiri Forbes is ar na customary héasú. Remember, it is well for each member of this organization to bear in mind that goodwill based upon years of conscientious effort may be entirely destroyed by a moment's carelessness or indifference towards a customer. De hen session na féidireachtaí a bhí le torasnaí chuig an airige agus roinn Forbert ar an tíú sin. Comai, bhí torasnaí agrithe a gcóir ácadí speisialta. Chuid mód an na seanra lí go tabardúin, agus bheith leimiltain agann tabardúin agus bheith coppla leicin agann sin hartfa tá hásta na hansin ar a bhela agus brad me déir sé téin leis sesin meiltain agus námsin. Agus man na sciortaí mór a fáda lígus na seanra san námsin agus na me déir sé téin leis sparan mór bhain sparan mór a bhela go mai acu. Ácad mhór eile den na cólachtaí tréna a bach le íní. Chuide se go mór is náit. Tá graith an parála agus rud eile dá. Bhí anína chuir a mal na fenne, agus tháinig me se ceirhhagan dé chuir a gemad síos go ballá féir ar hiúr. Déhí le a hen bhí leí chrúslí, agus bheit na fermarí lí léir man na chrúslí ceannat mocha. Mocha ága, agus thucha na mocha lígus de go dí station has na gáras dír málaí. Agus bhí cheafte go an ruúth hart san námsin na leigartaí céidim agus. Rigus mé carthain don na mocha má has na málaí agus feit. Tíos meiltain agus fiide chéireann an sin na mocha. Díal an bhéha, air níidir ceir dó. Hí le gur le íní na gleantach a bhí an naniu, sin bhéid sin daoine ar a tréin. Ní ra éon siathe an bhuiamsa, ach má chhlaigín na muir an noneag, tin go fadar le litir ceann. Chur fearr a bhí caint le muire, leotharan isteach máis mo leabha. Bíú an tinnis, mar ní bhar muire a le. Fan bhliain 9 gáitiag bhí cogú na síorsaigh bagart, rud a bheithú go leor troblaidí den na cólachtaí trénach.
Bhí bart de chud ar na Rossan, sémas ó dúí agus sémas mac gohard an muoite rank sa chogu. Í sé náram na sasan, agus hén sin na bhile fá hawan na bliana sin, agus ní eise darás, agus hui sé dar seachna, agus hana sáide agus séidir singan mór sé se de níos manna gunne. Agus bhí sé í sílam an náilse choran tala dog sé ar hiúr na prísanna. A han láisin an ceithú lá de anar bhí sé de siúil hart fríide se choran, agus hui sé de steans na tí tafarne, agus choú fáte, mórapa, agus tagu téga bhí agus réga ddífa, agus na réin an óna bhí brín mai áltach. Agus sin na réin an tréin go stáisian bhín banid, rinú ansaí a tréin, dascail sé dar as cúil san sé ste agus sciub sé lá an dá trísanna. Dearta go bheith sin na head ansaí hála go an tríirse a néire. Bia sem mar dear san na mér na fespreit agus teantan dá roiile stas lá. Chun a tréin na dúróí ar a mar lá. Fuis na mar gáin seach é go tréin le hacht as duire go háte choran. Agus bhí sé nenas a bheith teacht ar leiscil go dúir se hiúil scadan, an híar scadan a bhí na choran nu sin agus líoach sin nach scíal. Agus mar sin hí barlach gur séidir í bheith leis a tréidir an siad léana ar tréin ag mín banid. Bhí chuid feiban í hénig Forbes agus na ddíar an Lochswilly Railway Company íasach daine a gáir an díine gháilte charain, ní mar an fanna bhír éisteat a thordámh. If I were to take this authority on myself, it might happen that we would never get the engine back again, by a combination of circumstances in which the irregulars of Burtonport and the bogs of Dunlow would play their respective parts. Imperialist a bhí an Forbes, agus wahí se gur chréig na Bretagne nuair a harann siad amach an 1921. A chit sé istead leis an airthú, agus thoise sé chur a cholacht an orniút an tíolúr. Chuige sin, thoise sé chur íaran charaní petrol agus dísel ar na rallí an éit na dréanathe gaile. Bhí siad ní sír a réachtal agus thug siad seirbhís ní sólúpa den na customary. Sé an gí an náid is smó bhí an cholacht. Bhín gí alta ag séadú tríd an ghileán seo I gcóin chara. Ar a cuiciúla fihiad de ainair 1925, bhí luas na gíthe có háird le 100 míle san nuair. Séadú cuid den na carastí den drehiad agus Mariú ceathar. Bhí an Taiwan gur háirla se néit bhfuil cairn an chluthe agus níor het sé an 33 go dtí an talú. Ina dhé sin curú breis meachans na carastí agus curú steach anemometer. Ach an nainean na hiarachtaí agus na háirithe, bhí ré an bhóthar éireann seo ag teacht chun críocha. Dúnú líne ailte charain an 1941.
An le dearnach den 19 gannaí chuir críoch le seirbhís rialta fud na condaid. Bhí éaranrád hir chonneil marú. Ach an ró, beidir nach ró se heag tógáil scíiste. Just to pass the time, I started reading railway books when I was at sea, and suddenly realised that there were about 4 steam engines and a lot of diesel rail cars left, still intact 30 years after the railway had closed down. I had no real interest in the historical end of it, but realised that there was a great potential for restoration of a railway here in the county. The society was formed in January 1991. Initially, we had to decide where to put the railway, and 2 areas in the county showed a lot of promise. The one we finally settled on was Barnesmore. There was another one we looked at for a while, was Fintown and Glenties. Cair bon Comantrina sa disgard an disgard a chundé. Bhí sé a caintear a Barnesmore agus ar bhil na Finnean seo, Hay Sheedson and Barnesmore. Agus cair cuman ar bon an seo. Chuí bon a Barnes na Malahane agus Hacklí sin go rahamid a Malahane seo. Gá teas station an seo agus hir an seo tan seomra stór agus muir a húil seo tan mar deis se water tower agus tan seomra good stór eile muir tí bheile. Díal an bhéha mehu níidir ceir cúig, le hé sír an taurí. Bhuial me le Fransaí, éar a bhealach as Dumfries, agus a dhearthar John a bhhaile ón chogú. Bhí maire ag fanatlumm s na glantaí, a thóg siad an rothar agus an bhairteagainn a bhhaile sa taxi. Sílam go bhfuil sim ag John intí. Agus dúirt na henneal tar leine neire gur gróníine seo go hín tamáid go seán na gleanta gur seo har a bheith céad fan géad mar a bhí se a ládra dún an bháíar na míide ceara sa seart. We have collected 1 locomotive, part of a diesel rail car, and 1 carriage. The restoration of the carriage is ongoing at the moment. And we've sourced the rest of the material we need. Díal an John mehu níidir ceir cúig, sa bhhaile den cheadúar le séblan na déag. Waithim ma faoisiú agus suainis ar ma bhealach suas tríd bhhaile na Finne. Ma bhharim an chodeile den chogú, beidir go billi mé. Cúníonn tú thugam as ceán na maine, mus na raideaigéir de Allan Furí, de dhéage na srúthain eala ag sní, hartarm go luhara, géage ailtí an róm le fuiseaga. Féchan tú armanis go glé, le lohanna mór muirga de húl, lohan gaine ver yes, lo altainir chlé, ga cannacú salir land an spéir, agus snú an taurí ar an ruan. Ó na cadídú an at rísir fáin, clúirí an seoméad ar cawsaí galad a chas, Jóní, cárúr a chur am gain. Bhí me héna gobar a London a dús na seartóidí ag genú
an grachúr sa céime hocalat a ré tá riartanna le bheithe áhar fille I gobar in na buildings, I gobar tamilta daverní agus fiú seall a gobar a siop a gréis a London ar a dachttí Harmony Heitzer. Ach, sílim gur béon rud de bahawatí ar fad a Harlídú ná an nuair go danig ma trasna go timpiste cruúsa filiata da Derek Mahan dag se the Snow Party. Tar ná in Ireland sa chenúintir bhela ha timpistí be go leanúnatha agus mo vín tú san éid cheart a go nám cheart agus úsáide winchestú sílim go din siad a bhémart agus go gauríonn siad le de bhela héna amsú. Ach an cruúsa filiata seo bhí den ítacham an chiadenan san chrúsa a chur sísar Derek a héin agus ag peiliú na bhile go bell farste in é blianta chaá in Iori a London. Agus cymne ma go jo a versa journa sa den. But the hills are still the same, grey blue above Belfast. Perhaps if I'd stayed behind and lived it bomb by bomb, I might have grown up at last and learned what is meant by home. Agus bhealainne léman focail home an focail bailin sin agam freib se maithas an lehanna agus chu se bhémar megne bhealach tá díhar cíneal psychic connection ar mé héana agus an focail sin agus heagmain sin gur se do bhuaglas arm ná gur bé sin mo réin peiliúar as ríist go dtí an cantar seo agus ciileú a dhéanú ar a cheantar. Darlam mar ille agus mar rinne gohfuil fáscailteat agus déimhnítheat agus spiridalteat a bhaint le Cathalú Searcaí agus darlam gur rud anú sin I bhiliaad agus go dibhanna bobbal seo dearú na híise an tuise déimhníthe agus an tuise spiridalta sin agus darlam gur dóithe go bhaineann se le duine a bhfuil príomhathe ige a bhfuil teagmheilige dóthaon mar bháil de hogla agus mar bháil de phobal mar bháil de grúpa cultartha agus nuair léonmuid na dananta tímuid sin tímuid duine a thosaíonn na má ag imát ón bhála le go bheici sin na hiontais agus nuair atí sin na hiontais níor siad go hiontais sin ilig agus pillann sé han na bhála agus is san sa bhála áitir thosa sé an má atá in éiríre na rudaí is bunasaí agus na rudaí is fiúntaí. Well, seo an teathair tógu agus Siúí mám ach dan oiatá áthú mitna mórtach an nuair gur mission mar bheas arág a cíneal de facelift damlan fáte gannis agus sin haim ggóil comháid ní sanna ar an éit na mar a bhí nuair a bhí me héin an cho sé fríd cíneal de therapy session de cíneal an atarrin jobbaintach mai da. Daca le ma heismarí da Mickey agus Agnes is be léan na bhí athú sin. Mickey chaise bonus na blianana a gobar na fermathart ar Edinburgh, Merrickshire, dar ná casalí go leorda bhainú hir chanail níró joban ar bí níró uber de híineal ar bílí bhfuil seo agus bhíar gáil ar Imirce ach charú seirigad na bhile go rialta. Well, there you are, lads. I'll send you out something to eat. Thank you. Má bhaithir sular pásaí, stáigur casún bharteachúra chéile in Glasgow, ach sular pásaí se bheith sí gobar mar chalín na Scadan ar na Boedí ó Lerrick na Shetlands, síos go Yarmouth a Sasin.
ó bur a bhí an tá máslach agus dín agus scinnte go raibh exploitation omláin a dhéanúir na cailíní sin na gnáam. Agus fásta bhfuil si gobar mar tatíthócar, bhí sin do grás ag na cailíní as na Rossan an chláraiste ar as daoise. Ach ní raibh léu na scríomhaí agus ar bhela bhí teagháilín tá heici beidir, well, intuition. Sílam nach róisí faoi smart ag an réasún, agus ag logic agus ag an analís. Ach, bhí teagháilí don chud seo don charp, níos mó don chud seo. Agus sílam go teancaigh sin aramsa. Dyn se sin na scialtaí mór a fada seach na tús na deúla agus na a bhí me beg cineal bheh na arm na a hagil mar cháirdeiste agus hasá sí ar cheandanna dílíní fada mistéirethe seach. Ach heag na dhé sin gur an cineal sin scialaí an tá cóngrad an rud a bhí ar siúla Marquez an leoríonnta sin 100 Years of Solitude, cinach rom a weheir an léad an á a heicú sí an scial sin ó bhain go bár, mar bhí chud scialtaí sa cí héin go ddíra casablí sin. Meher bhí, well, a bheith gan a bhhar an léin ag meher agus haca leis léo agus cineal a litir scríú. Ach bhí spéisianta aige agus, well, bhí seo caitianta meas bonú hir chanil, bhí spéis mhór a Robbie Burns. Agus sinna chéad a líad a chola a héin, meher nar a hagu sean bhile a dús a dhéhrí, sead a rás aige síon seo cais na tinneamh, agus danta a Robbie Burns a léadú héin agus tam a weher. Agus tar ná níor heigma an teangaí sin ag an nám. Ní ó berlar bíagam, ní ó berla bíagam gur ma seart ort a bhíanta díis, dóla ma berló na Scotí sa hagu trasna ruhi taurí. Ach rudanart fa fuam na vacal, chuoi sinna bhé mar am gomór. Agus hasa ma héna chur facia gan na heile. Ní gur ó cíalar bí leha. Ach hag se sésuínta agneadú, a bheit hanon a sin dhéanú fuaman na chrúthú, silaí thorlaí heile. Agus maithe sin, ba sin tús na filiíata dúsa. Well, a daca le bheithe chur facia le heile, na stáige mar dúirt me stáithe gur hasa me go meas ar lua am híal. Agus hála se sin sílam do bhhain ar ó poistíí ar bíalar fad a tí ba me sin. Téin danne clonne sílaíú da Agnes agus da Vicky. Agus de bhhar sin bhí ar má hólúidir má cháirde héna chrúthú. Agus ábhúil go leor ha spéisiú leorí. Agus is tí faoi chlúdaí leor a casú má cháirde arm den chuide smó. Characterí is literíat an bhéarla, Tom Sawyer agus Huckleberry Finn agus Hiawatha agus The Little Prince. Bhí sin na characterí a chuí bhé marm, agus ar bhela roinn muid súgrúla na heile a bas a tálaí a tharlaí an súgrú sin. Agus is stáithe gur heigma ag an nám sin gur ó a léad a rodan agus síl na saolaíata. Agus gur ón síl sin có fír agus có mai, agus có an laca leis an gráthíí léhúil a bhí hartarm an seo a míní lé. Agus heag ma beidir gur bé an litríat agus an scríbnearad, an bailach a bhí an, well, da gíní éirithe leis an dreichiad. No, an dyfagan a bhordúra, leis an dyfagan idir an síl seo agus síl na saolaíat a chrasnú. Agus de bhétain é sin a chrasnú, bhain istí I ddír na dríata. So, ar bhela, is buitim gana siir, is táithí go deacla mar raige go bétas na denta seo agam sa na cíneal da passport, cíneal da visa isteach a ddír sin an intas. Is táithí gur hasise me leorí gaeilge dan chéad dúire, in sa bhíon dhearna is scalchaisiil na gár, agus is cefnealam go lé me ar bheith a han leor a bhí na shelfanna an sin. Na haistrúin sin a daltí an gúm ans na fihéidí agus an sa trithidí go héirithe da classigí móra an bhéarla. Is cefnealam go lé mar rudí casalí Ivanhoe agus fardaratha trúilíthe lí William Carlton. Nílas a go man an taisteúr an bhéarla tar sin Dirty Dick, a ní hílam go dé. Sean ó míláin ar an taisteúin sin agus
Bhí sé bhé marm. Agus go leor an na heistrúhan sin a rinn seo amach gríanna. Ina dhé sin chuime go ceartscail garta Harce, agus bhín tádear a garm nar chuimean sin gur bhfuil me lí muintear ítach, muintear an bhéirle sin Thomas Brantha. Bhí se go hintach mar muintear. Sílim go dog se cíneal orta agus muín dúine leg, sasúir ar gas a héin agus ar na a thuirtear a tír lí dearfat. Gcónaí chuid scríomh cahall ní rá deachra bí túsa go leis é stapú sin an deachras mór bhí agamsa. Agus tá cumna go an gcónaí agus dearm go fáilin agus sin blianta fada an leis le daoine tá cumna go nuair a bhí cahall ar a scáil go raibh sroch mit sin na gcónaí, saolaíocht agus scríú agus ní ag dearú ahan scrúdú a cahallan sin agus é a scríú leis go dtí go stoppaí na daoine bhí a bhil an scrúdú é. Ní hilim gur choí me se rud a bhíán, ní hilim gur choí me ngói a bhíhé faoine a bheith ina scríbnáir nó faoine filiocht nó faoine drámaíocht nó rud a bhí mar sin. Sílim gur rud a hálanna gur chuiríonn ceist agus ní raibh ar cahall ach an ceiste a chotha agus sin dascail sé má ar bhid beidir go sé cos le blá, gur oscail sé má agus go dála chuid mhór a bhí ó haine leich in san scríomh tá deanta ige. Is mailm go mór a bheith ggóúidirpá istí mar tá si cógeall gaire sin a có fáscailte agus có tuiscinar chuid mhórbalaí fásta. Saolaí a gcónaí ggóil se caiisiil leis sin Chelidzibeg, agus má áircintúra Chelidzibeg bíonn se a gcónaí ag mothú a bhealaí ribhe. Bína chuid éircebeg go mhuiige ag lára brí agus bháilna gcónaí a hanna go sensor sa bheith mu acu agus siad chur álas ar chlín a bheitthe mar siad an ggóilte sin táhata a bheith ciiste agus a bheith fesra. Agus tá poistíí a gcónaí ciiste agus fesra. Sin clábhar chéile chuilcí. A dúirt meir go bagra, agus méid slopart go súga a níomh agus gan an mhóil. Go málatas tá heid clábhaí sa leannta tú a chonal. A chuní meid spágal agus ag spláisial agus ag scartíí le luair. Clábhar, seo má haid clábhar. Cinnar chéalaíonn facail faice mar bheor. Go dtí gur wathíime a má wata sí go logar, agus tírí go thuile libín do mo cheartetha, cheartha na fuairta na tuiscine, a chlábhar na cinúna, uhaidh mo chrábhar. Well, yn sa chamra siya smó ním hen mahaid scríú nearata. Siamra bag siasgar atán agus tá siad a bhaintaiste go fásta ggóil mo cháirde ar fad hartfudú tá siad an sin na shelfanna. Comáilí sin tá ceáil agus bhí mo géisiir lí ceáil a gcónaí agus mé scríú go heirithe ceáil clasica. Smailm a han cíneál ceáil ó Beethoven go dtí B.B. King ó Shostakovich, na Sex Pistols, agus go heirithe i seanós. Agus bhí se dáhar am gur má gobarlí ortaí ar fáil tréimh se nearú na seartóidí agus a dús na chartóidí bhí má gobar ar chléir roinn Tony McMahon ar dogtí Aisling Yaller. Agus líonne tréimh se sin casú go leor daoine ar nach má deise gom casta látha go bré, gur ó job mar sin agam. Smuidí mo go heirithe ar cheoltar ionta seanós agus duine an tá uasal ar fad sin dara ó cain. Agus tar ná i Kathleen Maud a fille. Kathleen, anartanis. Tar an casúr nó túa go mriisiad agus go milliad an teach seo,
Go níana táseach an ádaras agus álair gan na bailí, go deagas scráthe agus díon agus siimiléir an uasléin neartmach a dealas. Sin thug manis na chlár agus na tárnaí go níana de techaile seo, a dhé tá an tarseach. An seoigh stéisiún chaisiil na gáir, dam sí mise me an rúin, mo harmon is mo hantar. An seo braithí mo dúin le mo chinúint héin is le mo himpalat. Sean stéisiún chaisiil na gáir caith mar régar seo ceandan na lechrathe is mó hí na bhémarim in sa tíb seo tíre tá boi an tahagam lei sin néiteo agus bhílí blianta fadó bhí me in na Harhanbeg. Is éit ítach é seo is cineal da focal point é, en na bhigin tú an tíú tíre ar fad bag ná ó frolis go ar a chonere, agus tím dúhí moríní mar a dúit in ddíra na, tím mar a rinsead min tíú ar an clíal, agus tá na laragtha sin fáca a néit go fáil. Com mailí sin smuoitiam agus mé na hasúin seo gcónaí ar na hanim na ha éite, Casiil na gáir, fan a bhuí, drim na tíineh, mai ratha. Na hanim na ha éite thug mo riní don cheantar seo ar fad. Ach a nise tá ag dal ní chimne. Agus bhealana tá tásta chineal an art. A gírí a níos as a talú do bhhar gohfuil na hanim na ha a dal i ní chimne agus a níos. Tá ceatalach a teantaí ag buin ceáil as an ghuí, gan daras, gan fuineag, gan scletí dín, ga fascailt na fada gíin I gael in. O vin go bin tan chat tréke, iri yn hiansa styrm sprak. Mo hiolhw a hantri, Elé de fortiat ní chlonní chuige ó ha tégre chaili le guige. Mag saoil station chaisian na gáir balag an seo fasta, agus caiim a ra go dén títhe tréice mar seo a bhéim go mór arm. Nílas a go an ríadh cén fá, ach sílam go mainin se le éite bheith fallú. Mar sílam go bhfuil a bhaid níos mó féidirachtaí, possibilities a buint le éite tá fallú na an éite tá lein suas go béal. Deirtar go bhfuil níos mó féidirachtaí I glóine tá fallú na an glóine tá lein, agus ceanlam sin ar bhela suas le maigne héin, bhfuil a gcónaí go mé maigne fallú. Dúirt Krishnamurti rud an art blianta fada hanne, chuí bhé marim, dúirt se be entirely free from belief, so that one meets life anew from moment to moment, without the conditioning reaction of the past. Agus caiim gur gur ón réite sin an tátáhata am híal héin, mar go géalaíonn se a bheith beo in san amsir leichra, a bheith fascailte, a bheith sanardial, a bheith aware. Agus buineann an ruid sin ar fad leis an teatha tá fallú agus a cheadaíonn don ghí séadú fríd, isteachar in agóhain agus maharad na gaile. Tá darsin tí seo fascailte, bhfuilm darsin na haigne a bheith fascailte de hir. Na portaí seo am na himpel, huaí agus has, an teascan mhór amach a haltan, bí bhfuil tinkar cíarn acu ar mo ghain, agus atá acu ar an mhara. Tá go siad chun cíneal le cúnas. Well, tá a gine ansá in san nóscoil seo tá an scéim seo a déobh scríónaí a bheith scríóna cónathe a bheith in san nóscoil. Agus a scéime seo atá á reachtáil ag an
Arts Council of Northern Ireland. Agus tá siad a gin sa Ghaeilge agus sa Bhéarla. Agus measam sé hén gur ríthachtaach an scéime seo. Tá caithal ó seacaig a gin an seo inis le cúpla míonús agus is úntachan rud é gur tháinig sé. Is úntachan den émarc tá sé bríomhar, tágan sé is úntachan an tlíga gur an sé líocht taon ó scór na daltaí, ach ní bhhaid son go dugann sé rís eisimplár conas gur féidir techt tradiisiún na Gaeilge agus é a bheith san aimseir láireach. Tíú go dig an teagháil sin don spiridal tacht. Hán an sean spiridal tacht a bhí jogin agus a tugu dúine lig tíhtíad an Institute agus tíhtíad an Eaglis ach rud eile ar fád a bhainean le íomhnas na bethe agus fiúntas na bethe agus eileath na bethe. Cabbí áit bhfuil an fiúntas agus an tíomhnas le haimsú agus amsí an caithal sin darlam amsí an sin rud insa teangaí a gceann mar chirí bliana amsíonn sé an ceangail in san dain idir an focail agus an rud an ceangail dríochta a bhainean le cultúr agus pobl. Port Stewart ná port na binne winne mar a hagan na McLean ar a bhhaile seo, agus sílam héna ggóil a taim sin a bhaid níos díhairí agus bhaid níos fillita mar atá an leagan Béarla den aim. Bala síre tá seachtain chuid is smó. Séantá Jackar a ré cén teancar atá éitirbí ná amarbí ar híhir an eile ná ar ma bheitha héin. Ach smuotí mar rud an a dúirt sílam Carl Shapiro fel Americana dúirt se rud an hatníon am go mór. Dúirt se poetry is rhythmic. Because the poet takes language at flood and goes with it. He senses the wave of language. Agus medjin seocha scór na farige tá anachíalí sin, mar an sa dhéhrú a go héirithe, bí na narige sin an tá tóca, bí na díabhfuil hénas dtíontí, agus tíntú na spáiste a milltena seo ag tearta níos a bhéal na tuinn sin agus a builú suas an éan é na bhuineag. Agus bhela bhhailm héin cíneal déna chomú, a bheith cuairt agus a mbehann power cíarnán agus atá dontain dhéhrí ar a bhhaile seo. Agus tas a gon go bhfuil go leor éis go muon sin nar capú a riamh in anga. Agus tá cinnte go bhfuil narit sin denta hart fríide na éireann seo nar capú a riamh in anga na bhacail agus a go héirithe in anga na Gaeilge agus má tá rud a bír má bhíon gur bhhaile mo dhéanú, bhailim codan na denta sin a tan san na éire cheapú idir seo agus an tam me críomhíonn seo mar scríbnear cónaithe. Is léir ggóil amsí a caithal i nneamacht an chrúsaí agus in nneamacht na mlíonta ó fillse hanna bháile ggóil amsí aige in san teangaí seo agus ní lórann sé fan Ghaeilge deir se má hangaí. Tá na héon crithe a chat sa tóir ar a hangaí. Gur amsí sin sa teangaí a neothar a liú dá daras sin na spiridal teachta ar level pásanta agus ar level fillita agus ar level álaíonta a oscailt. Wel ar nóid tá seosamach íana go Gaeilge agus chuoi sin a bhela héin ach duine an líoch mór a bhíogams agus mé fuas an níos in seach ná Jack Kerouac a danig na trasnar nearún na seacadí agus when ma saltíntaach agus spríos an leor mhór sa ga on the road bográlum genú amach go ma cosalais agus bográlum gáilisteach fríd California chealta go Frisco an Charí agus méid fricalí mo chare. Rhain se cíneal rucksack romantic dú agus beidir go bhfuil mar sin a riamh ó hain. Tá mo bhela héin róm amach, a road that has zigzags all over creation. Yeah, man, ain't nowhere else it can go, right? Agus láin chat bhelan na seaníis is na scailte na láin níos cóngríd á bhaile beidir. Sroisi ma crush bhelan na cinúna. Is bé an buas Róman sin,
Tróí tíúil le méthór tar teorin. Is an sin God damn it, Jack. Be mu bertig siab ciúil sa tíriad. Ahanúil agus lúnasa, bí nimirce de scalarí galteachta chuig na cantaratha géalteachta níothar na héireann, cantaratha tá cúnú lád ar éirí heile. Scalarí a go gealú, caithinn se trí seachtaní I gceandan na calaistí éagsúla a níothar hir chonneil. Tá nimirce seo gal a ré ó hús an chéad, ar tús da bhúnseirí agus da gíní fest do bhain. Tá calaiste bhríide runa fáiste ar cheandan na calaistí is mó. Bunnaíú ar túsaí an ó mé chun dá luí, a chanig is den na heirimorí a bhainaíon chalaiste gur an Gaelic I gimeacht ó aithear olú, agus chuirta se lethar úr an na mó Gaelic glan, éit nach múteach taibhrin ar bíham na bóchar a gáil fríd. Tá bhanas sin fír go fáil for na fáiste. Na haning na head fuairt ar íon seo, ní scalaidí tá go aithriú ag láth na héite a na huaisle. Agus bhí láth na héite ionta tóca lá. Híú láth na héite sna tithe agus níte do gáir eile. Hasáite do mís na cabhrin agus níte do gáir eile sna cabhrin agus bhí na huaisle mar dúir sa tain agus láth na héite meascaí suas agus a phríomhéim ó bhí acu Gaelic. Agus fuair sin a láth na héite Gaelic agus Gaelic rásta. Bhí hinní móran, ó chélis na títheagain agus acu na sochaí mhóra seo as a lean an gúil agus muir bhil fearste agus I teálaigh. Thugad ag ó chélis na títheagain an seo frídeháile. Sú hinní airneála gon frídeháile. Ní ceada go bheith mu go dín lehanní dóí agus I hí nach lug. Tám sin. Bet leinn sin na fortaí. Hormón na bháile. Carhar bhí sé níos mó a chasan na bhí sé de a chuidú ach bhí spórt acu. Bhí spórt acu, a bhís acu gur ar severas mentina cultúra sa cheantar sin, sna leithúd rah heach na telefíse, agus bus a táir sin cumáile sin teangaí a hanig siad. Ní teangaí Gaelic go bhána bhí a gceist acu, ach an rud a bhí tíomh hir den teangaí sin, an rud bhí fitte fuite fríde chéilinn san teangaí sin. Sé sin an ceol agus an niliart, agus an ddraíart, agus an stair, agus an tradition bell, agus an scéliart, agus ahan rud a chuí leis an seansail Gaelach, agus a Jimmy le himach daimsire agus le hacht an bhéle mar hangi bheo a mas na líní. Bhí sé sinna lige ar hiúil ó urthar na tíre, agus bhfuilis na daoine thart mar bhí sé sin go fáil beo in áit cosfuil ar anna farste, agus hánig na daoine a géirí a haachtar sin cumáid leis an teangaí. Is seo mo dheartha tá tacar an na fáiste agus ar na calaistí eile géalteachta, cé go dear nó iarachtaí a námannaí rudaí a chuneal mar a bhí, mar hampla ba gréithlis in na heirimorí cás go chuir witir na héite bhil ag dasaí túmí den cheantar. A go fáil, ainean na náirtha I lig, tuig siad na gétaí a an saoirú. Onas acu a hiag na Gaelteachta deir siad go dig siar ar bhaithí le Gaelic a ólan. Is sin páistí a bhfuil Gaelic acu ar scoil sa mála. Tuig siad an seo le fios de chin legan a chur ar a goid Gaelic. Tuig siad fásta ar bhaithí leis an cuideachta. Bínas acu míon trí seachtaí de chuideachta acu, bíon siad cosfearige, bíon go leor daoine eile an go leor daoine eile tá comhíseach leofa, agus bíon mar deartha ceol agus cracán, agus tá sin táhachta go bhecinn daoine ggóil an Gaelic an ceol agus an crack a ggóil tíú le tríú. Agus bíon cultúr céanna dheolar Hamish being culture Kena Yolorum for Kanye and Disco We Watch. Is a hope shot. Crack of being a good show, that she just the reds there. How she missed a chat and show because we McCarty like Gall on the Franca, because I had night.
agus bhí siad na teachtain na bháile agus níor bhain siad soltas agus ahan bblion tháinig mis na bháile agus bhí me sé géirí goráis gran na fáiste. Dóla me sem chuid géala an seo bhil cibhí géala atá go manis agus me sin gal an géala canis tuisc gur tháinig mé gran na fáiste dearhan. An chéidir tháinig me seán níor géala gur bí agam agus bhíarm hacht chu máíarm. Seachtain se go ranna fast. Níor ó dúil agam a bhí teacht. Bané feit an céad seachtain. God bhfuil mé an méid sin crackas an cursaí nuair a fanar an áte agaid. Agus anis, ní leis agam catí bhfuil mé anis just an crack man sin na háte an chéalaigh na daine ní leis agam. Is chuid siantach táhaite an is rinnearbí a deirbí a deangaí híon. An teangaí a lóran siad agus bhí ar deangaí híon ógin a le gnéarin lead an taal agus bhfuil tá teangaíún go fáil mas sa régan é agus bailam í a bhogam fásta. Bhí chuideachar sin a bhí cruúigh go leor an ró. Tá mis sé teachta nuas an seá le chuig bliana déag agus creidsim go mé me teach ó fadas a bhés me bio mar tá dúil agam sna daoine hatan seo tá dúil agam san áit. Rinn me chuid mhór cáirte, creidsim na cáirte is fearra tagam rinne na cáirte sin seocha mé teach na háte seo. Caim se chuid mhór am go a bunú na háte agus sin an áte mé suas mo chuid géalaigh. Tá dúil agam sa géalaí cinse sílam grúil se teirt a dúin go dogann sé féinú leach dúin. Tá sé mar chuid dúing agus gotíine mú seagain, níl sé trom le hampar. An cána sin is de trífuirt an Flagan an cóil agus na le gé go ráid cin taim tar nóí seo na méra an. Bhhailm sa más agus grécha chuint na páistí chunne teanga díre agus na dír fásta. Agus mé ní tú sin le chuidú dé maihan seo bheith bradarú teanga díre bhacu agus go láirte teanga díre an agus páistí héin agus go deú fios ar chaint na gaalacha sa tír. Tá muidir lig in seo an san rang ar máidí inniu. Bhí muidir lig ag an chéalaí a réir an san chálaiste. Duinearbí a lig. Duinearbí Linda. Bé muidir lig ar an telefís. Bé muidir lig ar an telefís. Báil mar an chat a dhéanamh an na gaalacha agus rud mar sin near me sem móí ha í bailhaint agus tá sé tá forrasta go siúlaiste ha bailha an le agus rang lecuin seo. Ach head a rud a bí bhhailm canúint na héiteúirtaí agus córa na héite. Heglyfa gaelig na leor als na leorthaí lebi ach na rééis grunn na fáiste bhhailm sa go neamhaid le canúint na héite. Tá agus tá a clégan náide sagú bogla brutin. Daniel O'Donnell. Ha, ar a leid, caihan Daniel O'Donnell a curte ar an airde. Níl Daniel O'Donnell níos fearr na Madonna. Crack an géalaigh canhaint na héite féinú lecht, scrúdaithe, is sem í fé jig ná gortar daoine jóga chun na géalteachta nó luthe seo. Is go débí sacú dá bhhair. Agus Julie. Could you for Caroline? Tá rudan seo nach bhfuil agus sáil agus sin géalaigh. Tá si stappas na taithe ag mrá taithe daoine bhfuil géalaigh waithachar. Agus tíonn siad bhfuil géalaigh mar hangaí ag daoine. Agus an taísóg ranna fáise cansló featrú héana an seo géal. Tíonn siad sin. So ní teangaí ranga é ní smódaífa. Tá sé bio tíonn siad thart ó bhfuil. Níl muidir géirí an taidíal sin na chaneil, sin jo muidir géirí go mó daoine exmúteú ghfuil cinneal de Írsmalan in san Gaeltacht, agus go mó na daoine ar fanna go níon stáid amháin a rís a síl. Ní hí sin go muidir géirí. Ach go fóil ní bhain ghfuil muidir géirí an teangaí Gaeilge go chóirtíofa ach tá muidir géirí tradition na Gaeilge an rud a tatííocht an teangaí a chóirtíofa. Agus ar an áhar sin, bíon ranganna acu an seo mar hampla ar an Iliacht, agus ar an Star, agus ar an Deligis, agus ar an Tradition Bell, agus ar an Scéliacht, agus ar rudí mar sin. Ba bhhaid líne go bhheicid siad cod an saol Gaeilge agus go dóirid siad an saol Gaeilge sin lá. Agus buineann se sin leis an teangaí cinnte ach buineann se leis an rud atá tíomhthír den teangaí.
calaiste bhríide cheandan na calaiste í sinne agus is módír chonil. Sna cineile cosal am mar róirtaí tú míad agat a charce. Má táirtha béman na námanaí, tá an corchoige cíar na gceist. Bhí me is mútúir a chrinú seo scartaí hir an sa scáil, mar tan tráige mort agus má mína trá sin an náit is mó teige chálaiste agus má míon sin a bhíon sin. Nuair a hagann siad on teige túús chuid bhór bhaid acu bíidir ar bhagan géala, ní higann siad cad a scéaltartna. Ní higann siad ggóil daoine seo agus ceirúir fiad sa le lárann siad géalaigh. Bíonn siad ag paidireacht an géalaigh, bíonn siad ag treidean géalaigh, bíonn siad ag sirí an géalaigh. Measan siad san teas gur rudda í a bhainean le trí seaartní sa tairú, scáil sa bhile. Agus bíon antas arú a chéadúir, sa tu géirí blas de héal eile thuirtífa, ach tá tu géirí rudan a spragú antú a thuirtas grád ífa, grád an teangaí, agus a chocha is sim antú in sa teangaí. Tá mar bhíon scafta bhíon seo, sé cos leis scafta lig? Bhí siad fíorhhaithir fada má, bhí siad mutina mai ar troblaid bíar tuadhór gom nafa. Tá gur á caiim a dhéirí san naí agus bheith scail ar ar baina suaine abant. Ar a gabí mar sna denar gom leis scafta seo bhí siad fíorhhaithir más má, a deachra mé do bhála bariad. Yn rwyd at y geiriau hwrtif, at y geiriau hasin stifa, gyr changi fio i, gydiglad, rodder bi a ffle, gydiglad cwrsi nwa amsir a macasawr riwri agos marsynda, agos gwyl ffogli ond sa geilig, donna lehij, donna wakasawr sin, agos nach roddi a wynan la bochtan agos leis yn sian seal a ta ymihal a blient i fada. Tá mu na héite lán sesta na scalarí bheith teart a buntaiste me tuna den éit na scalarí bhain seo. Spregann siad na daoine lena go ceáil agus géire agus in níor sa siar a bailmór agus go maiid leistan tá an teirigid bhlas go dtíálar mu na héite bolachar na tuthe agus chuidann se le lácht gró agus a hanró diaad a bhain seo. Agus as rud é gúil go dúórdan na ceantar a géalteachta measar ar gúilta, gan mar an fástaíocht antú, tá an téhacht ag buint le gró na galaistí. Níl éon teachtaiste ag na daoine deomaid siad go bé fermórach nó iscarach nó go bé min obair a ní siad ins na monarchanna. Agus chuidíonn na choilistí géalaige go mór leis na ceantar géalteachta iontaobh sin dá. Mar hanna bhhain na pláistí a hiig ar fáid tamil in san tairú. Ach tiig teismóthirí socu, tiig daoine eile a garcarthú agus caiithinn siad airigid in san náid beidir go mín siad ag stopú lóistín agus mar sin dá. Agus sin incomatá goiste in san géalteach nach méo goiste ach go bé na choilistí géalaige. Patient to jazz? Und pizza jazz? Nee, was is jazz? Was is jullie beetje dat? Jenny Jeffrey, because you got a mahashin, but you know jazz and find you tell them. När vi machine så jag brella farga var en washer chat vi en jabi culture gan agus vi en shamra culture agus begin dun valgi GH hel agus vi chinna kar farga ach den me to don you sauri bi ogin wo much culture is gan scholar tá glá agus tá coideachta fan national talóisteí agus maiisteirí agus bhíonn chuidhór daoine taistil frídin leit agus bhíonn sin tionscail de bialaní agus de ástein agus de ruí mar sin agus bhíonn se darigad na héite pásta gan deir to be. Éidir goisteán bá bhórteí carart, goisteán sa fuirteí carart. Tuig daoine a bhíon stopún seo piga bliana hain, tuig siad arás na héite le hen si dúin gro sa tethagain nó ag móhead. There is a big mission show ha blian han the carried on the fili he chose the chamber agus the immersion. The tarad net sanech a horns rashid blian in blian le scholar yoga agus near gram of show. Tel boilam. Tel boilam. Tá sé inta tebata gan ile geléir a ta conalt lásteir agus dini tar an the farste go much ebelte an changi a hoch ar fod na héan agus a hoch the gini will samakuin I ólam. Agus chun poisi be go cos le siú an salmon gotíhil si a fólam géala nó géala acu agus níall si teagháil a na recinn se daoine teach tá ní smó más a go héin ar muir bhfuil sé acu go néidir go bhfuil si acu go an sin bhéalta chuid le daine eile ó thuirt Stephen.
Tuga má Peter. Táid ré mai hi ré le sin ré le sin. Tá Trastan gír an na fáiste tá í dóir an príomhhaile géalteachta dír chonneil. Tá rint calaiste géala cin seo a gíní yoga, agus bín dín chuair se reachtal a gíní féiste. A ha go ahan chearan den tír agus an chuigrí. An cin seo reachtal i gé lein a tá man na calaiste am har rórtaí. Cahilta sa fanna í rasa? Tá mig fannacht a Jack labag slóistín ar an bhanbag. Ar an one bag, right? Ar an one bag. Hanna mé seo an snás agus fios a mar chuid géalaige. Agus ólas a eil ar a cheantar. Agus gur heirithe tá spéis mór agam a geola cheantar. Agus tá meid bólam na chórain agus sin na fála ghfuil me an seo. Well, bhí man seo coppla ar ribh agus an éis tá gurí fós a chumar chuid géalaigh. Sim gur cóir go méh an gá seangeagain chun as gur aníimiid. Agus cumáile sin tá páiste agam tá fás an éis leis an géalaigh. So bhhail am géalaigh a bhéige. Agus gan a bhéag strachels mar bhí meise ar bhí meid fás an éis le gurí géalaigh ón mar scóil. Agus seo seans dú fós a chumar chuid géalaigh chéan. Tá grá Tá grá an teanga agus is mailm na rudí na háraní agus na filia agus is mailm léú inélig. Agus bhfuil láistín mai Stefan? Níl ceilir. Níl cailir. Dúgann sibh sin? Sin mai. Níl cailir. Níl cail é. Bunim sa bhaid is mó soltas cuasa í feista caiim mar éit, mar sin túiste an rang agus testad bhfuil scafteistí ród a bhfuil samacú sa teangaí, a bhfuil do riire fodú dá, agus pléisiir a ton, bunim soltas a bh galiste hacu, agus anion tú ar héin ghfuil dúlacu vistí, níl se dom, se dom mar gur rána se héna háart an seo. A gomprad gomininic le poisttí óga a hiig ammaní betir mar ar le hinnta síre betir a hiig mar go gur na dúsmathaí an seoiad. Níl sem seán sfuit go fáil, no? Níl sem sfuit go fáil. A gompraid le lihéidír an na fáiste, tá gróna tarasaireachta iontacht táhachtach a cheantar mar í dóir, agus mar sin dó tá sé níos fosa an bhain é beteag na ceantarathe géalteachtas le tá nuan ceann sin. Tíam nach bhfuil an san cíanna ag na duine óga inis, bí na duine óga caint as béla an nuna an gealaigh cléman sin. Agus mar tatú caint le na duine óga is na siopí óga sin. Bíon an fragla as béla bhufa. Muin sin na háise níl fan orthú bheith caintlead a scéalaige. Thu méisteach cúpla siopí agus bhí mé caint a scéalaige, but thug siad na freigra as béla dú. Ní rú mé sásta le sin, agus an banna taítá agam níl géalaige. So tá feibán, Cynnan ar dúchaú imní ar am héin mar hampla fá chalaistí géalacha sa gaaltart an seo na go dig daoine aber funne fios a choir go géalacha. Agus má hen tú steam mar hampla le mór sioppaí a le mór grónaí sa cheantar seo. Sin beirla chluinn tú. Beirla chluinn tú a le mór don níos ág sa cheantar seo. Ní sin a ré gur beirla lórinsead sa bháile a hanna más chéin tá nó seán gur beirla lórinsead. I don't think you can say Anyaki. I don't think so. I think you can say Anyaki tu Anyaki tu becher. Did you go? Anyaki tu. Chuinn sé ddíma áramsa agus chuinn se farag ar an námaní fásta an seo léir na gaaltarta nuair a hiig daoine faoine na géalacha chluinstin go gluninn se chud mhór beirla agus mar a teise go hanana té chud mhór beirla le chluinstin an seo sa gaaltart. Chuú sin ddíma áramsa agus chuid se imní arm faú anna bliantaí tal le háart. Seo tobar, seo néitiid ag daoine faoine inspiraid, agus go minic níl tinspiraid sin an. Agus má tá naib níos fosa ceall néit mar í dóir, sé an scíal cíar néir fod na géalteachta. Findir as ag an winter ágan is níl an sibhras céarna
is a tag na seandaoine ach tá géalaigh acu dála. Ainiún an boxas a cháneal agus ainiún an radio agus discún agus ahan cinneal. Ach rís camus bheith leidir go leor an in hían glaú leis go bhfuil teanna réig na rodí sin an géalaigh ach má támus leidir go leor an in hían heaglann glaú leis na rodí sin, heaglann chuir suas leis na rodí sin agus go fáil heaglann í a chanealt. Sin go gaithmuid bheith réadúil fa dúdá, agus glaú leis go bhfuil bearla agus géalaigh in san Gaeltacht. Go bhfuil daoine in san Gaeltacht, daoine tá na gcónaí in san Gaeltacht nach leor an géalaigh, mar nach do bhna na Gaeltachta iad. Tá sin fíor dearthing athanaid ar fud na Gaeltachta. An tionchairt aige sin ar na choláistí, nuair thuig pláistíonn seo, cluineann siad an dáhangaí a lóirt tú le tú, mar sin is dóithe an lecann siad leis go bhfuil na daoine seo dáhangach. Is níl an go déan tionchairt aige sin ar bheon na gálaistí nó ar bheon lochstúrtha na gálaistí. Sílam an dhearnadála go gaithí siad bheith réadú agus glaú leis go bhfuil an dáhangachas for leathan in san Gaeltacht. Nuair tháinig mé sin na Gaeltachta mar scoláire a dúsama bhí rial a bhéarla nó rial na Gaeilge a bheim go leidir. Ní féidir an rial sinna chur a bheim go leidir inis. Caiid tú spragu a thuirt san na páistí gan bearla a lóirt, ach má lórann siad bearla is beag a hiag leat a dhéanamh dúdá. Tá sé an agus má bhíonn siad a lóirt bearla téan rud a bháinna hiag leat a dhéanamh ná iad a spragu le gan bheith a cainte méarla ach tiontú ar an Gaeilge. Ar bhealach tá téachaí na Gaeltachta agus na Gailistí Gaeilge ag brethir jarcu uitir na héite, agus is ág na Gaeltachta go héirithe. Ach tá go dhór nach bhfuil smaachtaigh muitir na Gaeltachta cos le brúin bhéarla fríd na meán chumar séide, ach go speisialta an díástaíocht agus an nimmirce, agus is margheall arthú siúd a bhín bóchra hir chonneil len de scalarí se has daoine ágan na héite a ríthe tairí. Nuair a tháinig me sin seo tá dheablíonn déagúhin. Chuir me sé aithne ar chuid mhór mhaith de gasraí ágan na héite ag an am sin, agus fá láthair. Den na daoine sin a bhí ag an am sin, tá go 4 bliain déag, 5 bliain déag, 6 bliain déag, 7 bliain déag, tá duine bhhain agus bhile. Duine bhhain. Tá an muintir eile a lig ar imirce, bíú siad ar imirce i mbaile tlia nó assassin tá far bhhain ach an san Ísland. Big an dífa lig imacht, siocar nar ó fástaíocht ar bíar fáil dífa. Martí na Gaeltachtaí maithagtar coidú agus takeíocht agus an coidú agus an takeíocht ceart an coidú agus an takeíocht a tiltte acu. Siocar gur choní siad an teangaí beo ó fada seo. In ainiún na neacreachtaí a lig a bhí acu thar na bliantaí. Muna neantar rudanseacht fan imirce agus muna gurtar fástaíocht ar fáil. Ins na ceantrathe be bagairt ana mhór ar na Gaeltachtaí agus críochnaí sé suas nach mé fácií sála ach na seandaoine. Agus na daoine ága. Mar a tharlaí a gcuid mhór áití muo agus áití den cinneal se. Codan don rud atá coidú leis a Gaeilge agus atá coinneal na Gaeilge in san áite seo na headline. Tá inis ba finne tréichéanis ach tá tarí an na dála agus seo an Portas Congraí dífa agus séasar na mradan agus na híscarílig tígann siad is teaigh céhhar ortaí agus coidíonn sin leis a teangaí chuinneal beo agus a teangaí chuinneal leidir in sa cheantar. Muintear na héidir híonn tá sé bródalas an rud atá acu. Tá sé antá bródalas an rud tá sé testar tá Gaeilge agam agus tá má fáinní a lóirt agus tá má fáinní a bhairt tá má chuid puéistí. Nar a bhag me sin seo san Harú Gaeilge bhí hiag má chuid puéistí Harú acu a bhéarla agus rinn me sé cinenne ólas go mé an Gaeilge acu agus nar thuisiid na scalas dólam siad a Gaeilge ní tamalt ólas go Gaeilge líge bhí sa tehagan. Agus has muid áitead a bhéarla lóirt an sa tehanas. Mas ag chéintse téachaí na Gaeltachta
Tá rithart mhór go fáil ar na calaistí. Tá rud iontu a déirtha haram. Rud eile a bhhar mar a bhí ó hús an chéad. Agus scalarí an léniu. Go dtí a thugann siad lá ag deirú cuasa. Ba bhaid lomsa go nabrú na páiste tá gimmart amachchas bhena fearste. Lá héin. Ba bhrá an síl a chaithmuid a ranna fearste. Bhí teirbheh agan as an cuasa ar a rómuid. Dólamid chud mhór géirige. Dólamid rud níos táhairtaí ná an teangaí géirigí híon sé sin an síart a tatíh hir den teangaí. Rinmuid cáde. Cáde a bhharas lín go ceanna bhád. Agus ní higlín fanart go dtí an lá go méimeid pilú a ríist ar ranna fearste. Ní leittar bí a bhharsa ar a dón clár, cosúil le ranna fearste. An bhaidinnearnach nuair tí tú bus a gimimecht. Bíonn tú a ráile héan tásúlagam gur ólam na páiste sin géalaigh, tásúlagam gur bhain siad sult as an tamailt a chaisiad an seo, tásúlagam gur raithigh siad na bhála agus deá íomha acu don géalaigh, tásúlagam go deocha siad aráis ar an bblion seogin. Agus tá sin inta táhacht nuair tí tú páiste teat aráis bliana na bliana go dtí bhfuil siad 8 na déag, tású go dearan tú rud éigean, nó tású go dearan an áit rud éigean dífa. Bín cuaar a fágailt agus bín cuaar an héanaan na néí fástan, bín an áit an táhaigna agus suainean ar aman siad ar fad agus tá sé deas iad a bheith háartú go tairaí. Bhfuil am smúntiú go bhfuil léargas acu ar héalaile ar fad, go bhfuil sim acu in sa teangaí haon agus nach nágann siad arthaí níos mó mar díreach ábhar scola. Go bhfeiceann siad an táhairt atá ag buint léthaí ó hiú muintear na héireann dó mháile a chur ar dóid sin, go bhfuil rudan teart a bhthóir a bheith acu ach a cailliú fríd na bliantaí agus go bhfuil sim agus grá cothaithe iontu in sa teangaí. Bhfuil am smúntiú go bhfuil cynnig cin acu fásta ar an chreice bhí acu ar an cuasa agus gur bhain siad sult agus pléisiras. Ach an príomhrad ná go mbeadh sim na rudan teart moscailte iontu agus iad go mó. Jumping